Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali bee bisimilla Kibaaro Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ musoo bulu muŋ ye a loŋ ko a be jaabiroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke Hawa Sanyang na ko a kata ite niŋ hakkiloo la. I ye foɲo ka fanke ŋanaa ti, ŋanaayaa maŋ beteyaa, aduŋ tilimbaliyaa kumoolu maŋ beteyaa, taa niŋ hakkiloo la, baawo m bee mu bankoo diŋolu le ti. I ye a jiibee kumoolu munnu ye a loŋ i ka wo le fo, i ye horomoo duŋ i la diyaamoo kono, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a be ke la kuma kendoolu ti, musoo ye wo fo. Ate Hawa Sanyang, moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta, wo le keta Umar Kamara ti, ate fanaŋ a ye a daa sooti NPP moolu la, a be yitandiroo ke la ko i ka muŋ bee ɲini, wo bee, ka a fo ko i ka radio stationoo ɲini. A ko mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko kuu koleŋ ne. Janniŋ i be diyaamu la foloo, i si biroo kendoo ɲini muŋ ye a loŋ ko i si a fo ko APRC la biroo le ɲiŋ ti, baawo hani i be diyaamu la, i si a kaŋolu moyi, i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ dulaa le mu daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ a dedaa puru i ye a dedaa buŋ kendeyaa la, bari komi a si ke noo store ti walla a ye ke warehouse ti muŋ ye a loŋ ko i ka feŋ maaboo le ke jee, wo kamma la a be diyaamu le i si kuu doo dedaa janniŋ i be duŋ na kumoolu kono munnu ye a loŋ ko i ka wo le demand. Diyaamoo kono moo doolu munnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ diyaamuta, i diyaamuta bankoo la kuwolu la, a ye kaŋo cikandi ordinary Gambians. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono, m be naa ŋa duŋ wolu to, niŋ m bondita wo to, n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko n ka wolu moyi. Tentoo niŋ jayiroo baalu, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Hawa Sanyang. Hawa Sanyang, wo Hawa Sanyang. Hawa Sanyang, muŋ na konnanteyaa ye kaaɲaŋ? Konnanteyaa. I si kuu koŋ ɲaa wo ɲaa, a si kaaɲaŋ, i si kuu kanu ɲaa wo ɲaa, a si kaaɲaŋ. I ɲaa be a la ɲiŋ UDP kuwo, wo doroŋ ne be Gambia batandi kaŋ. Ɲiŋ UDP, niŋ ali maŋ ali ɲaa labondi UDP kaŋ, billahi ali te kayiroo soto la de. Niŋ atelu ye a soto fanaŋ, ali baadiŋolu minnu be Gambia, wolu te a soto la, Ala maŋ lafi tooɲandiroo la. N ko ite ɲaa be ate Ala le la. Ate kiliŋ dammaŋ ne be a la dulaa to, a la ofisoo kono, wallahi. A dammaŋ ne ka kuwo bee je, betemaa wo, a jawumaa wo. Hani i dunta jamboo le koto, hani i dunta dinkoo le kono, i be feŋ wo feŋ ke kaŋ jee, ate ɲaa be i la le. Haa, UDP maŋ tiɲaari ke jaŋ fo ka a dadaa doroŋ. UDP niŋ i ye a je, i ye Yaya Jammeh against, i ye Yaya Jammeh la taamandiroo, a be bankoo taamandi kaŋ ɲaameŋ, wo le maŋ diyaa UDP ye. Ndi UDP ye miŋ bee fo, muŋ na TRRC a bee maŋ finti jee baŋ? Niŋ a tara ali maŋ tara nakaroolu la. Nakaroo dammaa ali be wolu la de, awa. Ali be nakaroolu la. Bari Gambia fanaŋ, moo jamaa fanaŋ te sawoo soto la Gambia la de. Haa, UDP niŋ wolu maŋ sawoo soto fanaŋ, wallahi Gambia moo jamaa te sawoo soto la. Because UDP maŋ tiɲaari ke jaŋ, UDP ye dadaaroo dammaa le ke jaŋ, UDP le buuteeta jaŋ, UDP le soronta, UDP le kuwo bee taa Gambia kono. I ye dookuntaŋ i ye a ke Yaya Jammeh la jamaanoo, niŋ i ko, niŋ i sobita ko ite mu UDP ti, i ka i bayi i la dookuwo la, niŋ i tara dookuu ɲinoo la, niŋ i sobita ko ite mu UDP ti, i te dookuwo soto la. Wo le be Gambia. Hani saayiŋ, ate wo UDP kiliŋ. I ko i ye bankoo faasa, i ko i ye Gambia faasa, i ye bankoo faasa, ka bankoo bondi ka a laa Adama Barrow buloo kono. Wo fanaŋ na selfish interest. A ko hani APRC nkoolu ye bankoo tiɲaa ɲaameŋ, wo dooyaata le. APRC nkoolu ye buuteeroo miŋ ke ali la, wo dooyaata le. Saayiŋ nte be meŋ ke la ali la, wo le be siyaa la wo ti. Ate Ala maŋ sii noo de. Haa. Gambiyankoolu, i be bataa taŋ kono bii. I be bataa taŋ kono bii, sako atolu awaɲolu siifaalu. Wallahi UDP la hakkoo dammaa le mu. Ala buka haketu haka bala. Ala Tallaa Mansoo buka haketu haka ye de. Haa. Nduŋ Ala ka julu, ali julu joolaa le mu ate ti. UDP te yankankati la sanji 22. Hani saayiŋ ali daalu be UDP kaŋ, hani ali faŋolu la kayira kuwo, niŋ ali ko UDP. Niŋ i ko UDP doroŋ, ali ye muru kooma. Ali ka UDP le kele, nte ali buka UDP kele, ali ka ali faŋo le kele de. Haa. Wallahi kele, niŋ i tuta bulariŋ keloo nooma, labaŋ i ka naa jurumu i faŋo le kuŋo kaŋ, i ka i faŋo le kele, ite buka a loŋ. Saayiŋ ali niŋ UDP maŋ tara ɲoo la de, ali niŋ Ala le be ɲoo la. I maŋ a je luwolu masiiboo ka fete. Niŋ ali ye meŋ muta ali la kayiroo to, wo ka ke ali la kooroo baa le ti. Niŋ ali ye ali ɲoolu bondi UDP kamma, ali ka UDP le kele, wo ka ke ali faŋo le koto. Haa, Ala te moo mansoo le ti, ate mu julu joolaa le ti, awa. Awa, ali fata UDP ma. Ali fata UDP ma, UDP maŋ feŋ ne ke ali la. Bankoo bee le denta a la, UDP ye right soto puru i ye bankoo ɲini. I ye right soto le, komi Yaya Jammeh ye right soto ɲaameŋ a ye bankoo ɲini, nda ate ye kidi kolomoo le sika, UDP nkoolu maŋ kidi koloma sika. UDP nkoolu be Gambiyankoolu le daani kaŋ puru i ye i la karte kesoo dii i la. Ka a yitandi i la ko niŋ ali ye ali la karte kesoo dii n na, ntelu be Gambia samba la, ali lafita a la ɲaameŋ. Saayiŋ muŋ jawuyaa le mu ɲiŋ ti, jawuyaa ye kaaɲaŋ, ye kaaɲaŋ. Kuu wo kuu daa tambiriŋ kunnu, Ala maŋ lafi a la. Kuu wo kuu niŋ a tambita, suruwaalu ko ɲaadii, lu opa tuuru. Lu opa tuuru de. Ali la kuwolu be siyaa kaŋ saayiŋ baake. Ali fata UDP ma. UDP maŋ feŋ ke ali la, Awa. UDP maŋ feŋ ke ali la de. Haa. UDP n ko ali ka wo le kele. Ali ka wo le kele. Wallahi, Awa, ali fanalu te ali sawoo soto la. A te ke la muku. Ala te wo mansoo ti. Ala te wo mansoo ti de. Niŋ i ye a je bii yankankati taŋ be laariŋ Gambia kaŋ, bataa taŋ be laariŋ Gambia kaŋ bii. Yaya Jammeh la bataa wo le be laariŋ Gambia kaŋ. Haa. Niŋ moo maŋ a fo, nte be a fo la le de, nte I don't care. Yaya Jammeh la bataa, kaatu Yaya Jammeh le ye na ɲaatonka kendoolu muta minnu ye a loŋ ko, n ye a loŋ ne ko Gambia, wolu si Gambia samba noo le, lafita Gambia la a ye taa daameŋ to. Niŋ i ye a je Adama Barrow be siiriŋ moolu kunto bii, a be meŋ ke la, meŋ diyaata a be a ke la moolu la, kaatu a maŋ londi soto. A si ɲiŋ dammaa le ke noo, puru a ye sii jee, ka moolu sii moolu kuŋo kaŋ. Ka criminalolu taa ka a faŋ sansaŋ wo la. A si wo dammaa le ke noo de, puru a ye mee ɲiŋ palaasoo to. Haa, i ye wo le loŋ, wo le ye a tinna ko m batu ŋa UDP bayi m bala. Because niŋ m maŋ ɲiŋ criminalolu taa ŋa i ke m bala doroŋ, nte te mee la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Ndu UDP wo ye a loŋ ne ko Adama Barrow te bankoo samba la noo. Wolu ye a loŋ ne ko Adama Barrow te bankoo samba la noo. Wo le ye a tinna Adama Barrow, biriŋ a ye sanji luuloo ke jee, moolu ko Gambiyankoolu, ali kana ali la kartewo dii Adama Barrow la, a te bankoo samba la noo. Bari ŋa meŋ fo bii, ŋa meŋ fo wo le be keriŋ de. Gambia muŋ ne be sooneeyaariŋ jee bii? Ali diŋolu le buka i kuŋo taki baa la, i be faa la siloolu kaŋ taariŋ. Gambia dinkendoo bee keta ɲaamaatoo ti, a dinkendoo jamaa bee keta dolominnaalu niŋ drogue maalaalu ti. Awa, ali fata UDP ma. Haa, jawuyaa tambiriŋ kunnu a maŋ beteyaa. Ala le faŋo le ka i muta a ye i maarii busa a maarii ye ka meŋ jawuyaa. Ala le ka i muta a ye i busa a maarii ye. Donc Ala be wo le ke kaŋ ali la de. Awa. Ali fanaŋ te ali sawoo soto la de. Nte ko le ali ye fata UDP ma. Ali ye Ala daani, bankoo la kayiroo mu meŋ ti, wo ye ke baŋ? M bee ye m buloo laa Ala ye, ŋa Ala daani bankoo la kayiroo, meŋ si bankoo samba noo sila kendoo la, meŋ si Gambia samba noo, Gambia diŋolu ye dahaa soto, Gambiyankoolu ye ŋaaɲi i la bankoo la. Nte ko le ŋa m buloo laa Ala ye, ali fata UDP ma. UDP maŋ feŋ ke ali la. Awa, ali ali hakkiloo tu. Jawuyaa tambiriŋ kunnoo maŋ beteyaa. Haa, a maŋ beteyaa. Ala baraka. Yoo, Omar Kamara Forum, ŋa ali bee kontoŋ. Musu kafurinkee, dindiŋ keebaa. Bari NPP ye biroo kendoo faŋo soto foloo, janniŋ i be radio stationo soto la. I ye a loŋ, janniŋ radio stationo baŋ, janniŋ i ka radio stationo ɲiniŋ foloo, ali be biroo kendoo le ɲiniŋ na. So, janniŋ i ka musoo ɲiniŋ foloo, i ka musoo be duŋ na koridaa meŋ kono, i ka wo le ɲiniŋ foloo, radio stationo janniŋ ali be wo loo la. Nte ŋa a miira NPP, ali tolu ɲanta meŋ ke la foloo, ali ɲanta biroo kendoo le faŋo soto la. Biroo halamaayaariŋo meŋ ye a loŋ, ŋa a miira ɲinaŋ ne ali bi naa loo kaŋ, because niŋ wo nte moolu ka ali fuu i la mangasini kotoo, i la mangasinoolu le la, fo i ka ɲiŋ July 22nd maanoolu waafi nuŋ daameŋ lem baŋ, walla m maŋ a loŋ mintolu lem baŋ, i ka i fuu nuŋ jee le, because ali la voice message kiilaalu always niŋ i bi jee, wo buŋolu wolu ka sound, wolu te laadila buŋ ti, wasakoo buloo buŋ. So, ali a try le, ali ye NPP, ali ye biroo loo any region kaŋ, ali ye wo biroo le advertise. Niŋ ali ye NPP, Barrow ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Niŋ atolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ, Barrow ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. I ye a loŋ atolu maŋ leetiri radio buŋo loo la baŋ? Ko ka radio buŋo loo ka a fo jee NPP. Ali bi taa muŋ na kacaa la jee? Ali ye forumolu mennu loo, forumolu faŋolu bee le, ali be deeriŋ wolu le kono. Sako radio buŋo, niŋ ali taata ali be muŋ ne fintindi la? Hani ye a tara i si television station o, i si wo le dii atolu la jee ko NPP. Television station jumaa le ali faasaa? Yala ali maŋ meŋ loŋ, banku diŋolu be tooɲaa le feeyaa, duŋ banku diŋolu be bula kaŋ tooɲaa le nooma, duŋ banku diŋolu ka tooɲaa le tandi banku diŋolu la. So, ɲiŋ ne difference o bi jee, because atolu bi taa sii la jee, ali bi taa fo ali be wolu ɲaalu muulu meele le la pour que ɲaalu finkindi, aduŋ moo ɲaa te finkiriŋ Gambia bii. So, niŋ wo teŋ, atolu ye facility meŋ soto, a political party ti jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wo facility dii a la, aniŋ a si a ke noo? Nte wo maŋ a je. Because, fo feŋ ke lem baŋ, m maŋ a loŋ, Alpha Karaka la wo radio station o, wo be nuŋ NPP le, wo boriŋ jee television o fanaŋ, fo QTV lem baŋ, wo fanaŋ bi jee le. Ali ye Fatou Camara taa, ali ye a laa kaŋ, atolu ye ali ɲaatiliŋ kuu wo kuu la, wo ka buruka le. Ali si a loŋ baraka te ali la kuwo to de. Haa, barakoo le te ali la kuwo to. Registration o, yara atolu maŋ leeti wo la baŋ? Adama Barrow be a ɲiniŋ kaŋ ne niŋ a ye i jiita, a ɲanta allowance o meŋ soto la. So wo ye a yitandi le ko Adama Barrow, i ye a miira wo maŋ pare patiyo seyi la atolu ma baŋ? Saayiŋ wo ye taa, wo ye a la allowance o, wo ye taa, wo ye wo nooma. Bari pati, niŋ atolu ye registration o loo, ali be muŋ ne fo la jee? Ali be muŋ ne yitandi la moolu la? I ye a loŋ UDP walla politicianolu, oppositionolu maŋ political party soto. Comme radio stationolu mennu be bankoo kaŋ, aniŋ television stationolu mennu be bankoo kaŋ. So problemoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko wolu ka feŋ ne yitandi meŋ be keriŋ. So niŋ ali lafita, ali fanaŋ be dookuwo le ke la. So i be a je la ko niŋ ali ye dookuwo ke doroŋ, even hani ɲiŋ radio station doolu i be a bondi, atolu ye a miira ko ali jawolu le, ali jawolu nte ti de. NPP radio station, wo be NPP nafaa la muŋ ne la? UDP maŋ fansuŋ radio station o soto de. NRP, i si a fo NRP wo niŋ NPP bee mu kiliŋ ne ti. PDOIS maŋ fansuŋ radio station soto. Fo niŋ ko newspaper. So atolu ka radio station meŋ fo, wo maŋ kummaayaa. N be kuma kiliŋ fo la ali ye. I ye a loŋ karambuŋo la ɲiiɲaa maŋ kummaa, ticca le kummaayaata. Haa, lopitaanoo la ɲiiɲaa maŋ kummaa, where is the doctor and nurse? So this is very important. So radio station, niŋ wo keta jee, ali bi taa muŋ na, ali dammaalu bi naa tu la ali la tooleeyaa la jee le, fo ali ye tu kele. Wo gay faŋo niŋ ali ye radio station o, ali la party be tee la wo le to, because ali be meŋ ke la jee, wo le be ali la party to, because haasidiyaa, i ye a loŋ wo te baayi la. Ali be ɲoo haasidiyaa la jee le, ali be a bee ke la kele baa keta wo le ti. Ali la biroo le faŋo to jee, ali keta, ali maŋ biri kendo le faŋo soto faŋ. Moo si meŋ de sewo poŋ meŋ ne ka a fo ko ɲiŋ mu NPP la biroo le ti. Ali ye a loo le, ali ye a muu, ali ye a ke properly NPP biroo. Nte wo de, niŋ a be jee de, nte wo nene maŋ a je. Nene maŋ a je forumoolu kono, so saayiŋ ne faŋ ali be wo start kaŋ. Niŋ ali ka ŋaaba, ali ka taa radio station le. Radio station jelu le be atolu bulu? So diyaamu le te ali bulu. Ali be meŋ yitandi la bankoo kaŋ ka a fo ɲiŋ ne be keriŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, bankudiŋolu ye a juubee, i ye bula a nooma. Dukara kana ali faŋ je le, Dukara ŋa ali maani. Atolu maŋ forumoolu le faŋolu kalaŋ noo. Kabiriŋ ali ye bankoo kartoo bee suuɲaa, ali ye a dii Barrow la. Aniŋ saayiŋ teema, atolu faŋo be daameŋ, ali be malli pour ka diyaamu. Niŋ i ye radio station o dii a la, jumaa le be taa diyaamu la jee? Jumaa le be ali lamoyi la? Fo atolu ye a miira ko Gambia, fo atolu ye a miira ko radio station ne ka taa jee le ka wuri wuri le kunti. Jumaa le be ali cuŋ na? Moo te ali cuŋ na. Meŋ be ali cuŋ na, NPP-nkoolu fiyu, wolu faŋo bi naa complain na le faŋ, kuraŋ ɲiŋ faŋo buka soto, walla i buka battery soŋ soto. N ko moo kotiliŋolu doroŋ ne be atolu noo. Wallahi billahi, ɲiŋ moolu. Ali be mammaŋ kaŋ na ne de, n ko ali be mammaŋ kaŋ na, ali be wowo la de, n ko ali be wowo la, n ko hotel kono wulundiŋo. Wo meŋ na boroo bee mu hotel jimbaŋo kono ti. Hotel jimbaŋo kono, aniŋ hotel waaɲoo kono, a banta. Wo ka finti banta le. Wo buka ɲine faŋo muta noo sako a deema. Dukara ŋa ali daani, Dukara ali faŋ sutura, Dukara ŋa ali maani, NPP radio. Itelu wo ke la ɲaadi, ali kuruta i forumoolu le faŋo to foloo. Because i forumoolu le faŋolu la kuwolu sooneyaata radio faŋo ti. Bari ali maŋ kurute noo forumoo to, naa i ko fonko, atolu maŋ pati, atolu maŋ, ko niŋ i miira fo i buka a bulandi noo. Ko bii niŋ wo le wulita. Kari jelu mennu be deyiriŋ, bii mammante ko radio station o. Baa, karambuŋ ɲimmaa maŋ kummaa, ticca jumaa le bi jee? Haa, fo a qualify-ta le baŋ? Haa, lopitaani buŋo la ɲiiɲaa, wo maŋ kummaayaa. Where is the doctors? This is very important. N ko ŋa diinoo le karaŋ. Ala maŋ lafi miŋ na, diinoo kono ŋa a loŋ ne. Bari ŋa a je ko, mansakundaa, mansa faŋo, ka baara ke, baaroo miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ lafi a la. Saayiŋ, ite la diinoo loŋo niŋ ite la diinoo, wo nafaa le, because ŋa a miira diinoo be tooɲaa niŋ tiliŋo, i diinoo loota wo le kono. So, ntolu ka miŋ diyaamu, n buka diyaamu n sawoo la, miŋ be keriŋ n na bankoo kaŋ, ka wo le diyaamu. Anduŋ, tooɲaa, tooɲaa, mansa, i la bankoo la taamandiriɲaa, Ala faŋo le ye a fo diinoo kono. Ala faŋo le ye a fo diinoo kono. Ala maŋ a fo ko mansa, niŋ a ye mansayaa palaasoo dii i la, i ye tilimbaliyaa le taamandi i la wo mansayaa kono. Ala maŋ wo fo. So, banku diŋolu fanaŋ te tara siiriŋ, i ye ite mansa je be tilimbaliyaa la, i ko i ka i faasaa wo le kaŋ. No, banku diŋo bee te a noo la, banku diŋo bee te a taa la. Minnu bee te faasaa la, wolu le be tara la looriŋ ite nooma wo tilimbaliyaa kuwolu ke la ka i faasaa kaŋ. Haa, bari minnu lafita tooɲaa niŋ tiliŋo la, wolu be jalayi la le de. Haa. So, wo le ye Gambia la politikoo batandi. Wo le ye Gambianolu batandi politikoo kono. I si lafi moo la ɲaa wo ɲaa, niŋ ite ko i ka sooma la miira, i ka i miira Ala. Yooma luŋo Ala be i kiitindi la le. Niŋ i ye kuu kuruŋ kuwo je luwaa ɲaato, kana soŋ a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo be taa la ɲaato. Haa. Nte politikoo, n ka a diyaamu le, n be looriŋ tooɲaa le kaŋ, anduŋ n ka tooɲaa, n be wo le defend la. Nte buka politikoo ke ko n lafita kaari le la. Wo le ye a tinna n be a faasaa la. No, nte la politikoo, hani n ka patii miŋ faasaa, niŋ Ala ye mansayaa dii n na, niŋ n ye siloo bula, n be finti la le n ka diyaamu ko n ka diyaamu ɲaamiŋ. Because patii ɲiŋ niŋ i ye a je n be a faasaa la, ŋa a loŋ ko tooɲaa patii loŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko niŋ Ala ye mansayaa palaasoo dii i la, i be soofaa la le, i be kutoo tee la le. Banku diŋolu la kumboo daa, i la woosii daa mu feŋ wo feŋ ti, i be loo la a ye le, ka a je ko a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko progress be tara la jee. Bari kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu be kumboo soto la jee, banku diŋolu be koleyaa kuwo soto la jee, i be a kata la le, i ye kuulu ke wo fannaalu to minnu ye a loŋ ko i be ke la danna kuu ti puru bankoo si kayiroo soto, banku diŋolu, you know, si sawoo soto i lafita a la ɲaamiŋ. Wo daliiloo le ye a tinna n be looriŋ wo patii ye, n be keloo ke kaŋ a ye suuta niŋ tiliŋ. Bari, you know, wo koolaa, miŋ wo miŋ a be taama kaŋ niŋ mansakundaa kono, ŋa a loŋ ne ntolu maŋ tara siinoo la. Hey, ntolu buka laa, n buka sii noo. Haa, n ka sii noo waatoo miŋ na, wo bi jee le. Allahu subhanahu wa taala dammaa loŋ mansa ti miŋ ye a loŋ ko a buka sii noo, a buka i laa. Bari ntolu fanaŋ na bankoo kaŋ, kuu wo kuu bi jee, a buka tara n ye kumpoo ti, n ka a bee le loŋ, n ka a bee le kalamuta. Haa, wo daliiloo le ye a tinna n ka diyaamu, n buka mansa tuumi, n buka kuma fo mansa ma miŋ maŋ soto. So, ali ɲanta wo le loŋ na. N te mansa faasaa la faniyaa kaŋ. N te mansa faasaa la kuu kuruŋ kee kaŋ. Ala maŋ miŋ fo mansa la i la marali ɲaa to, niŋ i be wo ke kaŋ, n te i faasaa la wo kaŋ. Baa. So, Gambia bi taa kaŋ wo le ɲaama. N na ɲiŋ ministry departmentolu bee ye Gambia fail, ye bankoo fail. Health sector, agriculture, they all fail Gambia. Because Gambia niŋ i ye a jiibee, only two ministry, only two sector, kabiriŋ Jawara time, wo ministry le ka Gambia samba, agriculture, tourism. Bari bii to, ɲiŋ noŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo la taaɲaa to keta seŋ koomoo ti, niŋ ministry le maŋ tara function kaŋ accurately. Jawara jamaanoo tourism diyaata. Tourism diyaata. Tubaaboolu ye banku diŋolu nafaa. Touristolu minnu ka naa holiday la ɲiŋ bankoo kaŋ, ye banku diŋolu nafaa, ye bankoo nafaa. Yaya Jammeh naata, tourism be bankoo nafaa ka bankoo samba kaŋ. Susan Wafa Ogoo time o Gambia tourism diyaata. Bari masiiboo naata bondi fannaa miŋ to, kabiriŋ a ye Yankuba Touray appoint as a tourism minister, Gambia la tourism bee murunta kooma. Because moo ke palaasoo ti, palaasoo miŋ ye a loŋ ko a maarii ye wo palaasoo le karaŋ, a ye wo palaasoo le loŋ. A ye wo palaasoo le loŋ, a ye a loŋ ne wo palaasoo ka taama ɲaamiŋ, anduŋ niŋ a ye wo palaasoo dii a la, a be wo palaasoo taamandi la le ko ite lafita a la ɲaamiŋ, aniŋ banku diŋolu lafita a la ɲaamiŋ. So, wo daliiloo le ye a tinna Gambia tourism tiɲaata, bii na tourism be wo bataa le kono. Kabiriŋ Yaya Jammeh Yankuba Touray, a ye a appoint as a tourism minister, Yankuba Touray naata beach baalu minnu be ka bondi Kotu, ka bondi Bakau ka taa fo Brufut. Yankuba Touray ye bee boyi, a ye beach baalu bee boyi. Anduŋ wo beach baalu, not knowing that wo beach baalu le ka a tinna tubaaboolu doolu ka naa holiday la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because tubaaboolu ka naa, the reason why i ka i la, you know, holiday book to come to a destination like Gambia, Because of pleasure time, i ke niidiyaa miŋ soto jaŋ, i ke kontaanoo miŋ soto jaŋ, wo daliiloo le ye a tinna i ke sacrifice, i ke i la kodoolu taa, i ke i la ticketolu niŋ i la holiday bee book ka naa Gambia. So, wolu la wo kontaanoo niŋ ite ye wo daafaa, i be kamfaa la le, i ti naa la ɲiŋ bankoo kaŋ, i bi taa la bankoo. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi, n na diyaamoo te siyaa la jaŋ. All that we are saying is, we just want to address this. Moolu ka muŋ fo Awa Saaɲaŋ ye, ali taa niŋ hakkiloo la. APRC No to Alliance moolu, ali taa niŋ hakkiloo la. I ye a je, niŋ ali ko ali be bula la ali la ego nooma, ali be taa ali faŋ je la kuluŋo le kono muŋ ye a loŋ ko a te diyaa la ali ye, a si ke noo a jiboo be kati la le, ali te ali faŋ bondi noo la jee. Yoo, janniŋ m be futa la wo to, muŋ ɲanta ka ke wo le ɲiŋ ti ko, alitelu faŋolu ye a kalamuta muŋ ne mu alitelu la ɲantoo ti. Ali ye a loŋ muŋ ne fanaŋ ali ɲanta ka miŋ ke. Baawo Barrow is playing with your intelligence. Muŋ diyaata a be wo le ke kaŋ ali la, anduŋ a diyaata a ye ɲaamiŋ a ka a ke ali la wo le ɲaama. So, I think ali la ke moolu, ali la intelligence ɲanta tambi la wo la, ali ka leader soto muŋ ye a loŋ ko, ali faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke moo kendoo ti. But at the end of the day, you turn and support that person for some reason muŋ faŋo ye a loŋ ko, muŋ faŋo be a tinna ko, ite faŋo te a fo noo la moo ye, muŋ ne ye a tinna nte ka ɲiŋ maarii support. So, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, duniyaa faŋo le tambita wo la, surtout moolu munnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le be siiriŋ diaspora, surtout European countries and America, also Asia. Moolu le ɲanta ka ɲiŋ siifaa ke, munnu ye a loŋ i maŋ karaŋ. Bari niŋ i maŋ karaŋ, i maŋ taama. Bari munnu ye a loŋ ko i taamata, i ye duniyaa je, i ye a je leaderlu ka baluu ɲaamiŋ na wo duniyaa dulaalu to daamiŋ i ye a loŋ ko i be jee, i ye privilegeolu munnu soto jee. Hani a tara i maŋ ke banku diŋolu ti. Look, alitelu fanaŋ na hakkiloo ɲanta tambi la wo la le. Anduŋ niŋ ali be faasaaroo ke la, ali ɲanta faasaaroo ke la based on bankoo diŋolu la lafoo, bankoo diŋolu la ɲantoo, bankoo diŋolu la ɲaatotaa aniŋ bankoo la development. Yoo, de, fulanjaŋ wo le Umar Kamara yaa, ate, Umar fanaŋ ka jawubaata NPP moolu la le. I think it's Association of Vegas. Wolu le be, NPP Association of Vegas Association. Wolu le be daaniroo la Lamin Touré niŋ a la moolu. Ko i soolata FM radio la. Aniŋ duŋ a dunta jaŋ a fintita jaŋ. Nte ma, i ye a loŋ nte, the only person I hate in this world, wo le mu fondinkee ti muŋ ye a loŋ ko hame te a la. A maŋ paree ka dookuwo ke a semboo la, a maŋ paree ka dookuwo ke a hakkiloo la. I ye a loŋ dookuu fula le be keriŋ. You either work with your sense, using your sense, or you work using your power. So, niŋ i ye a je i ka ɲiŋ skill center fenka, puru moolu si semboo niŋ hakkiloo use. Doolu be jee, wolu ka bootoolu le lee kuŋo to. Wo is a manpower job. But doolu be jee, niŋ i ye a je computer science olu naata, software developers olu naata naŋ. Wolu fanaŋ bee keta muŋ ne ti, dookuulaalu le mu, bari i ka i hakkiloolu use i ye dookuwo ke. You either work that way. Bari ɲiŋ fondinkeelu maŋ paree wo la. Itelu lafita le from one office to another, i be daaniroo ke la jaŋ, i be moo doo daani la jaŋ, i be kumoolu fo la jaŋ. Fondinkee si i balundi noo, baluu wo la. Hani a tara dimbaayaa te i bulu, sako dimbaayaa be i bulu. Ite te mali la i ye taa i kodoo cika i ye a dii i la musoo la, walla i ye a dii i diŋo la, a ka taa karambuŋo to, i faŋo ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ muŋ dii ɲiŋ na, a maŋ ke n tara ti i ye n soo a la le. Wo fondinkee nuŋ fondinkee hamentaŋo nene maŋ wuluu duniyaa kono. Anduŋ Lamin Touré, ali ka baluu ɲaamiŋ na, niŋ ali maŋ i foɲaa la, ali be baluu la, ali te nafaa soto la, anduŋ niŋ ali taata alaahira, niŋ Ala maŋ ali deemaa, ali be taa la bono moolu le kono. Tentoo niŋ jayiroo be Ala, ate le mu kalamoyaa, n na ali baadiŋ maa Pamane, Ala baraka baake, Ala moo kuu ɲiimaa.